Жаңа қойылған бөлек қандай? Маскүнем. Екінің шығылған сонда өлең айтасың. Кет, давай, айтай. Атқандай болдың мені таспенен. Махаббатың ұмайтылар болса, болайын сен үшін маскүнем. Мен саған ұстап жіберейік па? Жігітің бар ма? Мен осы сәтті біраз күттім. Мынаның ішінде кальций бар. Десең де айтамын. Әзірлеп отырмын. Мен мазалап жүрмей шырағым. Мен өзімді әйтпесіз. Уйба! Рахмет. Әрмен. Әкет. Әзірлеп отырмын. Әзірлеп отырмын.